jedna z najciekawszych walk w tym roku w polskim K1. Tutaj trzeba powiedzieć, że tak jak nadmieniłem w trakcie prezentacji zawodników, stoją za nimi dwie naprawdę wielkie postacie polskiego K1. Z jednej strony Radek Paczuski, z drugiej strony Rafał Dudek w narożniku. Zaczynamy. Brotoń na żółto, na niebiesko Dominik Parol. No i zobaczymy, rozmawiałem z nimi na backstage'u, jeden i drugi mówi, że mają plan. Wydaje się, że ten plan w przypadku przynajmniej Dominika Parola jest bardzo prosty. Wywierać presję, nie czekać, narzucać styl rywalowi. Tomek Brotoń dobrze się czuje właśnie w tych akcjach ofensywnych, kiedy idzie do przodu, kiedy napiera. W obronie tak naprawdę niewiele wiemy o Tomku Brotoniu. Znokotował z kontry Łukasza Szycówkę, wspomnianego zresztą przez Ciebie, który będzie walczył w dalszej części karty walk, więc tak naprawdę no zobaczymy. Co wymyśli Radek? Trzeba też nadmienić, że to jest kategoria, limit do 75 kg. No w różnych wagach obaj startowali. Przykładowo Dominik Parol na krwawym sporcie bił się w 80, ale przyjął też prawie że na ostatnią chwilę pojedynek. No będziemy mieli chwilę przerwy, troszkę nie tam, gdzie trzeba było. Poszedł ten low kick i no chwila na dojście do siebie dla zawodnika z Warszawy. I to jest też, tak jak wspomniałeś, ciekawa konfrontacja klubowa. Fight House Nowy Sącz i Unique Fight Club Warszawa to są dwa czołowe kluby zawodowego, zaznaczmy, zawodowego kickboxingu w naszym kraju, więc która, myślę, szkoleniowa tutaj zwycięży. Mocno Parol wkłada bardzo dużo siły w te akcje pięściarskie. No nie jest znany z tych akcji pięściarskich, tak jak to już mówiliśmy, bardziej to są dwaj kopacze. Wydaje się, że bardziej kompletny jest Tomek Brotoń, ale ostatnio sporo czasu spędzone w Arachionie Olsztyn, więc tam szkolił swoje umiejętności MMA. Do Fight House'u przyjeżdżał tylko na weekendy. Teraz dobry, długi prawy Tomka Brotonia. Klinczuje Dominik Parol. No, cały czas tutaj nie mamy jakichś super ofensywnych akcji, natomiast czekamy aż się rozkręci. No dużym znakiem zapytania było, jak będzie wyglądał boks Dominika Parola naprzeciwko Tomka Brotonia. Widzieliśmy tam, że i przyjąć potrafi Parol, i także oddać. No jak to zawodnik karate, można powiedzieć, w pełnej krasie. I zresztą widać to po jego stylu, te ręce gdzieś nieco za nisko. Cały czas jeszcze nie wyzbył się tych złych nawyków, ale Dominik Parol nadrabia właśnie tą niesprawiedliwością. Teraz widzieliśmy krótka kombinacja, szybko klinczuje Tomek Brotoń. Teraz oczywiście są przeprosiny. No spojrzał się niebezpiecznie w stronę narożnika. No i zobaczmy, Tomek Brotoń przyczajony niczym żbik, bo taki pseudonim nosi podopieczny Rafała Dudka. Bardzo ciasno schowany, zresztą zauważmy tą postawę, podwójna garda, pochylone ciało, broda schowana między klatkę piersiową. No taki pełny Holender, można powiedzieć. Dobry długi lewy. No pierwsza runda jak na razie. Oj, teraz dobre dwa ciosy Tomka Brotonia na koniec i zakończyła nam się pierwsza runda. No to jest pojedynek, na który my jako fani kickboxingu zawodowego czekaliśmy najbardziej, więc jak na razie nie zawodzi. Jest Tomek Gromacki. Tomek, szukaliśmy Cię, nie ma, proszę, już Ci oddaję słuchawki. Tomek Gromacki wraca do komentarza. No, musiała wypaść jakaś walka tutaj z rozpiski, nie informowano mnie o tym, miała być dopiero 6. walka ta dzisiejszej gali, jest jako 5. przesunięta, no cóż, ale w porę się odnalazłem. Pierwsza runda chyba minęła, tak? Tak, pierwsza runda i to można powiedzieć, że całkiem niezła. Tutaj były te akcje z obu stron, natomiast no, tutaj widzieliśmy ostatnią akcję, gdzie trafił Tomek Brotoń, próbował rozpuścić ręce Dominik Parol i przy okazji zderzył się z kontrą zawodnika z Nowego Sącza. Jak już wspominaliśmy, bardziej doświadczony zawodowo jest Tomasz Brotoń, wiele startów dla organizacji DSF. Dominik Parol tych zawodowych i półzawodowych startów jeszcze bardzo niewiele. Zaczynamy rundę numer 2, a więc Dominik Parol na niebiesko, na żółto Tomasz Brotoń.
Bardzo dobry skrót dystansu, od razu na low kick w wykonaniu Parola. No widać, że jeszcze nie do końca czuje się super komfortowo w boksie, samym boksie. Jest zawodnik z Uniku, a więc Dominik Parol, przypomina, mistrz Europy w Shinkyokushinie. Tak, Tomek, jak tylko się rozpoczyna jakaś akcja, od razu do klinczu, zaczyna klinczować, nie wchodzi w wymiany, ale również sam nie robi nic, na razie oddaje inicjatywę. No, kiedy dochodzi do półdystansu, Dominik Parol ratuje się clinczem. Nie chce wchodzić w wymiany ciosami sierpowymi ze swoim rywalem z Nowego Sącza. I trzeba powiedzieć, że na razie jest to no, o tyle rozsądna taktyka, co nie do końca też efektywna. No, nie da mu to zwycięstwa. Teraz bardzo dobry skrót dystansu. 2 razy lewą ręką popracował Brotoń. Słyszy swojego trenera Rafała Dudka. Tak, 2 ciosy rękoma, skraca dystans, zamiast wykończać. O, tutaj kolano w okolicy brzucha. Czy za nisko? Nie, myślę, że nie. Zobaczymy, sędzia też widział chyba dobrze, że kopnięcie było w pas, a nie poniżej pasa. Chociaż, czy ostrzeżenie dostanie? No. Raczej chyba upomnienie. To Upomnienie. jeszcze nie Na będzie razie jeszcze minus tak. punktu, tak. No, zobaczymy. Ja tam widziałem, że w okolicy pasa, bo może faktycznie ciut za nisko. Bardziej zwarta garda jest u Tomasza Brotonia. Widać, że bardziej jest poukładane boksersko, ale jeszcze raz powiem, to jest wszystko kwestia różnicy doświadczenia, że jeszcze trochę tymi rękami Dominik Parol nieporadnie radzi sobie. Kopnięcia pierwsza klasa oczywiście, jak to czarny pas kontaktowego karate. Coś zresztą o tym wiesz. No tak, zaczynałem również właśnie swoją karierę w sportach walki od karate, tylko Yama karate, nie Kyokushin. Później przeszedłem na boks, potem połączyłem te dyscypliny obydwie i walczyłem również w K1, dlatego też trochę doświadczenia tutaj w tej dyscyplinie mam. W kickboxingu przede wszystkim, a K1 to już jest formuła. Teraz świetny front Tomasza Brotonia. Dobrze, że też popracował lewą ręką. Zakończona akcja kopnięciem. Dużo kopnięć używa Tomasz Brotoń. Wręcz ja bym powiedział, że Dominik Parol trochę zapomniał, skąd się wywodzi. Bardzo mało kopnięć z jego strony, bo próbuje tam podjąć wyzwanie w płaszczyźnie bokserskiej, ale jak przychodzi to co do czego, to najczęściej klinczuje i nie idą za tym też kopnięcia. Ja zauważyłem obydwóch zawodników, obydwoje walczą w ten sposób, że albo tylko rękoma, albo tylko kopią. Nie ma u nich połączenia kombinacji, zaczyna ręka, 1-2 ciosy i wykończenie nogą, tylko albo z dystansu kopią, bez podejścia rękoma, albo po prostu tylko wymiany są pięściarskie, bez użycia nóg. No wiadomo, tutaj jednak trzeba połączyć te dwie płaszczyzny, góra, dół, i żeby to wszystko jakoś jak w kickboxingu miało ręce i nogi. A więc druga runda za nami. Trzeba powiedzieć, że ze wskazaniem moim zdaniem na Tomka Brotonia z Fight House Nowy Sącz, no przede wszystkim powinien odpalić swoje nogi Dominik Parol, więcej kopać i bardziej agresywnie w mojej ocenie. Natomiast się rozkręcił, widać w tej rundzie, w porównaniu do poprzedniej rundy, gdzie tam mi się wydaje, że Dominik jednak troszeczkę lepiej prowadził tę walkę. Zadawał 2-3 celne ciosy, czy tam ogólnie ciosy i od razu sprowadzał do klinczu, aby nie pozwolić się rozkręcić swojemu przeciwnikowi, ani kontry zrobić. No teraz już troszeczkę się walka wyrównuje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w trzeciej odsłonie. No i zaczynamy kolejną rundę, ostatnią. Runda numer 3, kategoria 75 kg. Brotoń na żółto, na niebiesko Parol. Z odwrotnych pozycji, Zaczął rundę od kopnięcia Dominik low kickiem, ale jednak bardzo widoczne po prostu kopnięcie. Tomasz zrobił odejście do tyłu, nie przyjął do kopnięcia. Teraz tu dystans, 2 kolana, ale nie było chwycenia, więc sędzia nie przerywał. Przypominam, że przy dyscyplinie w formule K1 można tylko chwytając za głowę i zadać jedno kolano, raz ściągnąć głowę na kolano, potem trzeba puścić głowę i nie można dalej kontynuować kopnięć.
No i znowu widzimy, że do klinczu wszedł Dominik Parol. Wcześniej także bardzo dobry, mocny low kick wewnętrzny. Troszkę bardziej bolesny niż ten od wewnątrz. Dużo mniej obudowane mięśnie są i dużo bardziej ukrwiona noga. A więc bardziej podatna na te kopnięcia wewnętrzne. Tak, a Tomek wyższy wykorzystuje troszeczkę bardziej swój zasięg rąk. Stara się długim lewym prostym nacelować przeciwnika, po czym widziałem, próbował wsadzić cios z dołu podbródkowy, taki zamachowy, na przy jego długości rąk, taki cios tak rozpędzony, na pewno więcej waży niż w półdystansie, taki zadany, krótki. No, trzeba powiedzieć, że bardzo rwane tempo tej walki, dużo klinczowania, pełne ręce roboty ma sędzia klatkowy Bajtel, a więc no, tutaj nie do końca to, co lubimy, ale dobry lewy teraz Parola. No trzeba powiedzieć, że trafia w końcu bardzo czysto Dominik Parol. Tam odskoczyła parokrotnie głowa Tomka Brotonia. Tak, Tomek chyba nastawił się za bardzo na ten cios podbródkowy i zaczął być tak jakiś chyba przewidywalny dla swojego przeciwnika. Start bardzo ładne wysokie kopnięcie, przyjęte na rękawicę. Troszeczkę tempo walki spadło z tą ostatnią rundą. Wolniejsi trochę zawodnicy, a wycięcie nie można akurat w K1 wycinać. W Oriental Rules oczywiście już tak, tutaj nie. Czekał ewidentnie na kopnięcie przeciwnika Dominik Parol, ale wysoko ręce Brotonia. Tak, Dominik poczekał na niego, Tomasz podszedł i wtedy ten wypalił dwoma sierpowymi ciosami. Może nie były takie czysto celne, ale jednak głowa troszeczkę ten ruch w bok zrobiła, więc lekko go naruszyło. Tak uderzyły, te uderzenie naruszyły. Dużo w tej walce i rundzie ostatniej klinczu. Zawodnicy zadają jeden cios, dwa ciosy, od razu klinczują. Nie chcą kontynuować walki w półdystansie i zakończyło się starcie numer 3, ostatnie. Czekamy na werdykt. No, z powodu tej trzeciej rundy teraz no, ciężko będzie ocenić. Powiedziałbym, że jedną rundę wygrał Dominik, drugą Tomek. Trzecia runda no, ciężka do punktowania, przynajmniej w mojej ocenie. Sędziowie mogą widzieć to inaczej. No, zdecydowanie tak. Sędziowie mają 3 różne punkty widzenia, jest 3 sędziów w 3 różnych punktach, więc no, zupełnie inaczej mogą to widzieć niż my. Z tego co widzę też monitorów nie mają, tak jak my tutaj. Mamy 2 rzuty i z kamer i na klatkę. No poczekajmy, jestem też bardzo ciekaw decyzji sędziowskich. Już jest tam zliczanie punktów, już za moment poznamy zwycięstwa. Przypuszczam, że decyzja będzie albo 2-1 na korzyść któregoś z tych zawodników, a może nawet nie zdziwimy się, gdyby remis był ogłoszony. Myślę, że walka była w miarę wyrównana, chociaż Dominik mi się wydaje, że więcej celnych ciosów jednak pięściarsko zadał. Tomasz, że wyższy, więcej starał się kopać, ale te ciosy tak nie dochodziły celu czysto. No zobaczymy jak tutaj, chociaż nogi są o wiele bardziej punktowane w K1 niż uderzenia rękoma. Panie i panowie, zwycięzcą tej walki został Tomasz Brotoń! Możliwe, że sędziowie, tak jak mówiłem, tutaj w kickboxing K1 dyscyplina jest formuła, punktowali kopnięcia lepiej.